Manungkun jala manise ma hami di angka parhundulta. Molo masa angka na masa na sisongon on, rajanami, boha, marsisisean do hita manang sirambe manis i? Songon i ma parjolo sungkunnami tu hamu dongan sahutanami. Gabe ma angkup ni na horas di hamu hasuhuton marga Situmorang. Di bagasan tingki on ro joujoumu tu hami, dongan sahuta, suang songon i angka raja ni hulahulanta. Amang Situmorang. Gabe, gabe ma i. Songon hata ni na matua na mandokkon, pinuat sige, pinaet ni tampehon tu atas ni sopo. Tong do hami manise sian dongan sahuta. Gabe, nang gabe. Pe naung binoto. Ima tutu. On pe suhutnami, di na marpungu hita di bagasan tingki on, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, umbaen na dipio hamu hami di tongatonganta di bagasan tingki on. Sidok boti ma hami bona hasuhuton. Mauliate ma rajanami, raja ni dongan sahuta. Di na manise ma tutu raja i di parhundulta di bagasan tingki on di pogu ni alaman on. Rajanami, raja ni dongan sahuta, nunga didok raja i nangkin tong do sungkunon nang pe naung binoto. Di bagasan partingkian on, laos tangkas nai ma hupabotohon hami ate, amang dongan sahuta. Ndang pola mangkatai angka panggabean parhorasan hita, tangkas nai ma hupatorang hami. Di dua ari na lewat, marujung ngolu ma sada ama sian tongatonga ni bagasnami, i ma dongan sahutamu. Jadi, di siala ni i ingot do hami, rajanami, raja ni huta, di pandohan ni natuatua, molo nitampul lam dorung bontar do gotana. Sada hasuhuton do hita na mardongan sahuta, nang pe pulikpulik marganta. Ima tutu, amang. Na pabotohon na masa on ma hami tu raja i, asa rap mangido angka panuturion hita annon tu angka hulahulanta. I ma di ulaon marsogot di parujung ngolu ni hahanami sian tonga ni bagas on, asa di bagasan borngin on ma nian marsitiroan hita raja ni huta, di angka na laho siulahononta, mulai di na mamungka sahat tu na mangujungi. Songon i ma boaboanami tu hamu raja ni dongan sahutanami, STM dos ni roha. Mauliate ma. Gabe ma tutu jala horas. Sian hami dongan sahuta, nunga biasa taulahon i, na manungkun ma hami di sisenami nangkin, songon dia rencanamu di parmonding ni Lae Situmorang na bostang di tonga jabu. Molo sian hami dongan sahuta, sirambe manis i ma baen hamu suhutnami Situmorang, asa unang loja annon mangalusi aha rencanamu tu marsogot, di na mamungka sahat tu na mangujungi. I ma patorang hamu sirambe manis i, bona ni hasuhuton. Mauliate ma di raja ni dongan sahutanami, mauliate ma di damang dainang, di amanta raja dohot inanta soripada. Di na ro hamu mandapothon hami na di bagasan sitaonon di tingki on, ditaon hamu do rajanami, ompung. Di borngin na holom on, manurut udan na doras i, di na laho maniroi hami, lumobi ma di raja ni dongan sahutanami. Anggiat ma tutu angka na laho siulahononta, mulai na mamungka sahat tu na mangujungi, sai asi ma roha ni Tuhanta, ditiuri ma angka ari na laho sidalananta marsogot. Jadi rajanami, raja ni dongan sahuta, andorang so hutariashon hami angka naung husangkapi hami, naung hupasada hami sian hasuhuton dohot hami na marhahamaranggi sian pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Rajanami raja bolon, lumobi ma di nasa horong ni hulahulanami. Andorang so hupabotohon hami dope angka na laho konsepnami, adong rajanami sipabotohononnami tu hita saluhut, lumobi ma tu raja ni dongan sahutanami dohot di nasa horong ni hulahulanami. Rajanami raja bolon, husangkapi rohanami, jala nunga hot diririt hami ari na uli dohot bulan na denggan, i ma di sangkap ni anaknami, anak siangkangan ni hahanami on, di na laho mamungka pardongansaripeon. Alai songon i ma huroha partingkian dipatupa Tuhan i. Lan do roha ni jolma, alai roha ni Tuhanta do na saut. Alani rajanami, na pabotohon ma hami tu hita saluhut, tu tulangnami, hulahulanami dohot saluhut hita. Asa tolopi hamu ma nian angka na husangkapi hami. Na so pamotoannami nunga diboan anaknami on, i ma na laho dongansaripena. Jala nunga di tonga ni bagas nuaeng, jala nunga huruma tondi hami narian. Jadi alani do rajanami, andorang so hupajojor hami angka na adong solot di rohanami, marpangidoan hami rajanami raja bolon, marsogot nian di ulaon i. Pajongjongonnami ma na naeng parumaennami rap dohot anaknami. Songon i ma parjolo hujalo hami paniroion andorang so hupajojor hami dope angka na naeng sitariashononnami. Songon i ma jolo rajanami, raja ni huta, songon boaboa dohot mangido paniroion tu hamu dongan sahutanami. Mauliate ma tutu di hamu hasuhuton Situmorang. Nangkiningan i paboa hamu nangkin songon sangkap ni ianakkonta. Denggan do i amang, alai sian hami dongan sahuta sipanolopi do hami, alai tangkas do amang tu angka hulahulanta patangkas hamu asa marhata nasida ate amang. Molo naeng sipajongjongkonmuna marsogot na naeng calon parumaen i. Hira songon i ma sian hami dongan sahuta. Gabe, mauliate ma amang raja ni dongan sahuta. Gabe ma jala horas di hamu amangborunami. Songon na dipatarias hamu nangkin songon sangkap ni rohamuna. I ma ibeberenami nunga diboan memang nga adong hata ni laengkon na i Tambaru i, naeng marulaon ma i ma ibeberenami siangkangan baoa. I bulan 7 anggo ndang sala. I do, i do tulang. Jala memang sangkap ni Tuhan do na saut, songon on ma huroha tingkina. Di bagasan ari nantoari sada, dijou Tuhan ma laengku na burju on. Alai di tingki on diboan ibeberenami calonna. I ma na naeng pestahononta di bulan 7 rencana. I ma tutu tulang. Jadi pangido hamu marsogot ni ari ulaon adat terakhir ni laengkon, rap jongjong ma dohot calonna i. Tarsongon dia do na rohangku. Naung songon jongjong halak i na dua sogot, misalna hami laho pasahathon holong ni rohanami. Laos duana ma jolo marsogot i manang na songon dia do. Molo sangkapmuna i amangboru, las do rohanami. Itolopi hami do i. Jala marsitiroan ma hita di tingki on untuk ulaon marsogot. Songon dia do baenonta carana. Molo hami sian tulang Simarmata, songon na dipatorangmuna, ndang diida mata, ndang diida mata alai diida roha. Songon i situasina. Jadi marsituruon ma hita, molo hami sitolopi na uli do amangboru soal tusi. Jadi mauliate ma, andorang so pasahat hami tu hulahula nami Sihotang. Di habaranion nami raja nami, memang naung hupatorang hami nangkiningan i, memang nibuhul nian angka partingkian. Jala denggan do hami mangkatai dohot na laho hulahula nami. I ma marga Hutauruk na sian Pekanbaru. Mangunduk mangoloi do nasida di angka na husangkapi hami. I do raja nami tulang na burju, umbahen na barani hami patolhashon na di bagasan roha nami di punguanta di bagasan tingki on. Jala hubege informasi na naeng hulahula i pe ro do sian Pekanbaru tu Medan on. Jala nunga memang boha ma dohonon, hudok satonga ulaon ndang dope, alai molo husip i nunga behot hami sian keluarga besar Situmorang dohot na naeng hulahula nami. Songon i ma raja nami hira manangkasi di pangidoan nami. Mauliate ma di hamu santabi amang ate. Marsitandaan do hita. Gabe, gabe. Molo pe saombosonku do amangborungku hamuna. Olo. Memang naung itodo hamu do boru hotang i hu jolomuna. Olo, olo. Jadi mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan. Di sangkap ni rohamuna di partingkian on, hami hulahula Sihotang, barita i pe nunga ditangi hami. Songon i ma haroa partingkian, ndang ingkon rap berengon ni laengku na burju on. Ndang ingkon rap do ibotongku na uli lagu i. Rap jongjong nasida na pauluhon i manangkon na siangkangan on. Mauliate ma. Molo pe songon i partingkianna, sai pasupasu Debata ma saluhutna sangkap ni roha, songon na laho titionmuna ari. Asa hot di angka pangidoan i non di na laho manguduti rumah tangga ni berengku siangkangan on. Jadi songon i ma amang Situmorang, molo songon sian hami ma las ni rohanami, molo ndok be rohanami na borhat laenami on. Adong barita gabe, barita horas dipasahat hamu di partingkian on. Di marsogot, nangkin boaboamuna nunga be adong boaboamuna tu marga. I ma Hutauruk. Na naeng sisada boru ma annon hami. Oh, i ma tutu. Di ulaon haduan di sangkap ni rohamuna i. Songon i ma molo songon sian hami, huahon hami ma i rap jongjong songon dia annon konsep sian hamuna. Na laho ulaon marsogot. Pos ma roha amang. Dos rohanta marsituturan ulaon marsogot, songon dia sangkapmu ala dipaboa hamu dope sangkap ni ulaon sada di apala di borngin on. Mauliate ma sian Sihotang, dos ma roha, dipasupasu Debata ma ulaonta mabuhai dohot di na ujung ni ulaonta marsogot. Mauliate ma. Mauliate ma di raja i hulahula nami Sihotang. Di boaboamuna, di angka sangkap na uli, sangkap na denggan, parhorasan panggabean. Jala memang ahu pe nunga mangkatai do amangborungkon tu berengkon. Di naeng marulaon na uli ma tu pahompunami siangkangan i. Alai songon i ma haroa tingkina mangguling ari ma ibana. Parjolo ma ibana mandapothon Tuhanna. Amangboru, nangkining nunga be molo songon marhata sinamot usip-usip, songon na niboamu nangkining, nunga mardalan. Denggan ma i amangboru. Jala marsangkap do hamu pajongjonghon marsogot di jolo ni bangke ni berenami on. I ma tutu. Denggan ma i. Amangboru, raja do marhulahula, manat do na mardongan tubu, elek do na mardongan sahuta, songon uhum ni dalan na tolu. Maksudhu, amangboru, jala nunga dipaboa hamu nangkining tu raja ni hulahula Hutauruk. Persoalan songon on nunga hea hutangani, i ma tong do hamu sipitu ama i, si Rumapea, si Linus. Denggan do mardalan. Artina songon on amangboru. Ia marsogot baenonmu do boaboa raja tu hulahula Hutauruk. Lapatanna, amangboru, jagar hamu sangap hulahula Hutauruk di jolo ni sintua na torop. Baen hamu ma martudu-tudu gelleng pe, asal ma nunga dirajai boru ni Hutauruk. Dokkon hamu tu hula-hula i. Raja ni hula-hula nami Raja Hutauruk, nunga huparaja hami borumuna na laho parumaen nami. Ala nunga ipajongjong hamu i jolo ni bangke. Jala ingkon bertanggung jawab moral dari segi budaya adatna ingkon baenonmuna di amangboru. Asa jagar hamu unang adong sihataan, jala unang adong sipingkiran. I do maksudhu molo saran nami sian bona tulang, sahat bona ni ari, panggompar sahat tu hula-hula na marhahamaranggi amangboru. Ndang na i tu balga. Ise pe Hutauruk na adong na dison di tanda keluarga, pasahat ma tusi. Jala ingkon boa-boa raja do, nunga huparaja hami borumuna. Alai ndang tarpasu-pasu dope. Paima tingki do ari na uli ari na denggan, songon nunga na nisangkapan, i ma bulan pitu, ipadalan ma bulan pitu. Lapatanna ndang be, na mangikat nama tong. Na mangikat pahompu tu boru Hutauruk, nang songon i hamu sipitu ama khususna Ompu Manjanganjang di amangboru nami. Denggan ma amangboru, i ma siaran hami, denggan ma marsogot, molo dipajongjong hamu, alai unang holan dipajongjong. Ingkon adong do lapatan ni pajongjong di tolu ni sintua na torop, di amanta raja dohot inanta soripada, tarlobi ma di pangula ni huria. Lapatanna, asa marbinoto pangula ni huria nunga disangkapi jala diikat, paimaon ari na denggan di pamasu-masuon. Jadi songon i ma, jadi nunga nangkin rap mangundukhon hita, i ma di na naeng parumaen nami, sada ma rohanta, nunga hupangido hami angka panirion tu angka amanta raja, inanta soripada, las ma roha nami, ompung, tulang, i ma di na pajongjongkon na naeng parumaen nami, hami marsogot. Jadi molo tung adong pe angka parhitean ni angka pasu-pasu, rap manjalo ma anak nami dohot na naeng parumaen nami. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Jadi songon i ma raja nami, nangkin nunga dihatahon raja i dongan sahuta nami, asa hupatorang hami na laho angka siulahononta, tudos naung hukonsep hami jala sada roha nami hasuhuton bolon. Raja nami, raja bolon, ia dahahang on, amanami na bostang di tonga ni bagas, tubu ma bulan 7 taon 1960. Titir do maranak, titir marboru, marurat do tu toru, marbulung tu ginjang, alai ndang mardangka dope tu siamun siambirang. Di parrumatanggaon ni hahanami on, dibasabasahon Tuhan ma di nasida dua anak, dua boru. Nunga taulaphon nangkin raja nami, i anak nami siangkangan. Di na laho gorahonon nami marsogot. Di na paima ari partingkian di pamasumasuon ni nasida. Naeng marhasohotan ma tu boru ni raja i, boru Hutauruk sian Pekanbaru. Boru nami si nomor dua, boru nami siangkangan. Marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Limbong sian Ranto Parapat. Anak si nomor dua, ndang dope marhasohotan, suang songon i dohot boru siampudan. Molo ala ni angka umur nian, nunga boi sanga tingkina. Jadi nion ma anak nami si nomor dua na tinggal di Kalimantan. Boru nami siampudan, i ma andung dohot tangis di dahahang on, tolu ari na lewat ma di wisuda di Semarang ate, Semarang. Jadi raja nami, dos roha nami, hami na marhahamaranggi, husangkapi hami nian goar ni ulaon na laho siulahononta marsogot. Ulaon sarimatua ma goarna. Songon i ma raja nami, hupangido hami paniroion sian raja i, dongan sahuta nami. Songon hatanta nangkin, sirambe manis i, asa sali mangalusi annon angka raja ni hulahulanta. Patorang hamu ma. Songon on do raja nami, dongan sahuta, ingkon tajalo jo pa, goar ni ulaon i dope. Nga, boha. Sada do roha ni angka hulahulanta on mangundukhon na tasangkap i, i ma jo rajanami, baru annon hupatorang hami ma angka na laho siulaonta. Molo sian hami dongan sahuta, nga sitolopi na uli ma hami. Mauliate ma, mauliate ma di raja ni dongan sahutanami. Songon i ma di tulangnami Raja i Simarmata. Gabe ma jala horas amangboru. Molo sian hami tulangmu i Simarmata, gabe jala horas ma sian hami tulangmu i Simarmata. Horas ma di hita. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu marga Situmorang. Di taringot nangkin tarombo ni di paranakhon ni laenami nang borhat i, na bostang di tonga ni jabu nunga patar nangkin diandarhon hamuna. Jala nga marsitolopi sude dongan sahuta dohot hulahula tulang. Di naung hot nunga i berenami siangkangan on, rap jongjong marsogot dohot na naeng boru, dohot borunami. Jala ibeberenami pe siren. Rap do hita amang mangulahon i. I ma di na muli tu marga Limbong. Limbong. Rantau Parapat. Alai i ma, sai anggiat ma tutu di pudian ni laenami on, sisada tamiang hita saluhutna, pintor marurat ma ibeberenami hu joloan ni ari on, dapot ni sangkap ni roha. Jadi mauliate ma di Tuhan dos ni rohanta i non. Di taringot ulaon dos ni rohamuna na marhahamaranggi. Molo songon sian hami do marga Sihotang hulahulamuna, diohon hami ma i, ditolopi hami ma i, gabe ma angkup ni na horas. Sidok boti ma, mauliate ma. Mauliate ma di raja i hulahulanami Sihotang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita, tarlumobi ma di hamu amangborunami, keluarga besar Sipitu Ama. Di angka sangkap na uli, sangkap na denggan, i ma di berenami, amangborunami, naung parjolo mandapothon Tuhanna. Marsangkap ma marsogot di adat na laho siulahononmuna, i ma adat sarimatua. Nangkining nunga dioloi sian angka amanghudangku, nang songon i di hulahulamuna. Molo sian hami bona tulang, panggompar bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi, ba mangihuthon di angka amanghudangami ma hami. Mauliate ma, gabe ma horas. Mauliate ma, mauliate ma ompung. Jadi molo sian hami tulang rorobot, songon goar ni ulaonta marsogot, songon na sangkap ni rohamuna, i ma ulaon sarimatua. Molo sian hami pe sitolopi na uli ma, gabe ma jala horas. Mauliate ma. Pasahat hami ma tu paribannami, tiroi hami pariban na mangalap boru Sihotang. Gabe ma jala horas. Mauliate ma. Songon i ma nang di hulahula, pangula ni hurianami, Gereja Katolik. Mauliate ma di panggoaranmuna tu hami, nunga dibege hami nangkin, i ma songon ulaonta marsogot, i ma ulaon sarimatua. Jadi sian hami pangula ni huria, sitolop na uli ma hita, horas ma hita saluhutna. Ma ulaon na laho siulahononta marsogot, ulaon sarimatua. Jadi alani, denggan ma ra ate amang raja ni huta. Hupatariashon hami ma angka naung hupasada hami tahinami sian bona hasuhuton di na mulai mamungka sahat tu na mangujungi. Jadi songon pangidoan ni raja ni dongan sahutanami, jolo hutariashon hami ma sude di mulai na mamungka sahat tu na mangujungi, dung sidung i annon baru pe hupangido hami ma angka panuturion. Songon i ma ate amang raja ni huta. Gabe suhutnami. Jadi mauliate ma, gabe ma jala horas di angka unduk dohot angka pangoloion ni hamu angka tulangnami, hulahulanami, saluhut angka na marholong ni roha di hami. Rajanami raja bolon, husangkapi hami. Sada rohanami sian bona hasuhuton. Marsogot di parnangkoknangkok ni mata ni ari. Pungkaon ma nian, i ma songon adat parmompoon manang pamasukonta ma dahahang on tu jabujabu na so pinungka ni tanganna jam 9.30 manang tonga 10. Jadi parjolo ma annon hugora hami sian pangula ni huria songon na mamuhai acara parmompoon i. Jadi dung sidung annon sian panguda ni huria, ala torok-torok do hubereng hami mulai di parujung oli dahahang on, dung gok annon dibuka huria, baru hugora hami ma tulangnami dohot hulahulanami. Songon na pasahathon angka adat parpudi. Jala di parmompoon i raja ni huta ingkon rap do hita mangulahonsa. Jadi dung sidung parmompoon i, hupangke hami ma hira-hira 30 menit manang na 45 menit, maracara keluarga ma hami sian hasuhuton. Dung sidung acara keluarga i, marhuhuasi ma paidua ni suhut, huhut manjaha jujur ngolu. Dung sidung di na manjahahon jujur ngolu, manggora ma hami muse, parjolo tu tulang, hulahula, bona tulang, sahat tu hulahula na marhahamaranggi, dohot hulahula naposo, jouonta nama marsogot hulahula naposo dung sae taulahon na mangarajahon parumaenta. Molo so sude dope annon na sahorong ni hulahula tarjou, alai tepat jam 1 manang jam 13, hupasahat hami ma tu hamu, raja ni dongan sahutanami, songon na manguluhon parpanganonta di pogu ni alaman on. Jadi dung sidung hita marsipanganon, ditutup huria ma. Dung sidung i, mangido pangurupion, mangido tingki ma hami manjalo angka haroro ni angka na marholong ni roha tu hasuhuton bolon, i ma di na manjalo pangurupion. Parjolo mauliate ma di Tuhanta, parjolo mandok mauliate ahu angka tu bapakku, angka tu bapaudangku, na songon i angka borungku, na songon i angka berengku, saluhutna na adong di kota Medan on ate, hita na sada ulaon. Jadi, mauliate ma tutu di hamu tulangnami, nang songon i tulangnami, hulahulanami, tulangnami Simarmata, hulahulanami Sihotang. Nang songon i tulangnami, hulahulanami Simarmata. Mauliate ma amang, mauliate ma di hamuna saluhutna di bodari on, apala di bagasan ulaonta. Boi do Tuhanta do tongtong na mandongani hita, dilehon di hamuna angka hasehaton, boi hita marpungu di bagasan sadari on, i ma di parbonding ni angginami na hinaholongannami. Tung anggiat ma tutu di hamu hulahulanami saluhutna dohot tulangnami, tangiangmuna i ma tongtong marsogot, asa boi mardalan sude angka ulaonta dohot denggan. Tung anggiat ma tutu marhitehite angka hata dohot angka tangiangta, boi denggan saluhutna marsogot ulaon i, dilehon Tuhanta ma tongtong angka tiur ni angka soansa, asa boi mardalan dohot denggan. Mauliate ma amang di hamu angka raja, tulangnami, hulahulanami, nang songon i tulangnami Simarmata saluhutna. Boti ma di hamu